Pelan-pelan. Iyo, oh, tak apo tekebolongnyo kan tadi. Iyo, iyo, kagek nunggu lepas. Iyo. Iyo, kagek nyingok. Nak nyingok, abang nak nyingok. Iyo, dah nyingok, dah nyingok. Ibu fotoi bae. Ibu fotoi bae, ye. Belum, Adek. Pegang ni. Ya, ini apa pegang? Ini apa megang? Apa pegang? Jangan dijingok ni. Kamu aja apa megang ya? Ibu tak kuat ibu ni. Ya, belum, belum, belum. Fotonya difotoin. Iya, ibu foto, tadi jingok abang. Jingok mama bae, jingok mama, jingok mama. Dah tadi jingok, dah tadi jingok abang. Mejem, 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 mejem. Lah pecah dah. Oh, lah pecah, nah, sembuh berarti. Oh, iya, sudah pecah, nah. Sembuh lah itu. Pakai minyak ya, pakai. Pakai minyak dah. Jangan jingok, jangan jingok. Jangan jingok, jangan jingok. Bukan. Tidak, bukan. Bukan, tidak lubang lagi sudah. Tidak lubang lagi. Tidak lubang lagi lah. Kering, yo. Rasa jingok, rasa jingok adeknya. Ya, tutupi, Ibu, tutupi. Kan buka, sayang, ganti lagi. Rasa jingok. Rasa jingok, rasa jingok. Kalau nggak apa, sayang? Apa? Apa? Abang jingok be, ye. Biasa kagek, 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 mejem. Iya, Bang. Jangan jingok. Iya, ditutupi lagi sama ditutup lagi, ditutup lagi. Ditutupi lagi. Jangan dijingok sama abangnya, jangan dilihat, ya. Jangan dilihat, ya. Iya, iya, iya. Jangan dilihat, ya. Jangan dilihat, ya. Jangan lihat, minta sama Allah supaya sembuh. Lemak nian ditutup mata. Cak tedok, ya, cak tedok. Dak apa-apa, tedok bae. Iya, cak tedok, ya. Kita tutup lagi, ya. Tutup dulu. Bersihkan dulu, ya. Belum, kagek bersihkan dulu. Kagek pasang lagi, ya. Oh, ngapo? Ayo. Nambek lah bolu, nak. Nambek bolu, nak. Coklat, eh. Itu bolu, nak. Iya. Coklat ado itu, ya. Nih. Kasih jingok sini, kasih jingok. Ya, idak, awak tu nak bersih ke bawah ni, tu nah. Iyo, nak ke MM. Iyo, kagek sudah ini, yo. Ya, apa kayak mana? Nah, awak bersih dulu, ya. Pakai apa itu? Minyak. Minyak, nak, minyak, nak. Selesai, nah. Sama situ. Iyo. Dah lamo kasanyo, putih tu, nah. Oh, sayangnya sedih buat minyak. Obatnya, ya. Iya. Bayang-bayang. Iya, pelan-pelan. Pelan-pelan, Wak. Wak, pelan-pelan, Wak. Tutup bae. Iya, nak tutup ni. Tutup bae. Tutup. Untuk tutup. Tutup tadi, tutup ya, Pak, ya. Yo, kagek tutup dulu, ya. Nah, angkat, tarik, Wak, ya. Angkat lagi, ya. Iya. Lagi, ya. Nah, kita bungkus, ya, Wak, pasang, ya. Oh, untuk diapi. Iya, bungkus lagi lah. Udah, Bang, udah. Belum. Belum dibungkus belum. Ini kena debu. Lupa, Bang. Lupa. Lupa, iya. Tidak sakit, kan? Tidak sakit, kan? Nah, ada kan? Nah, lah bungkus. Apa kan? Tidak sakit, kan? Iya, kan? Tengok aku nak nangis. Takut. Adik duduk, adik, abang duduk, abang duduk, abang duduk. Nah, kita ngeringke dulu lukonye. Kaki lurus ke? Oh, ngapo, sayang? Nah, ibu duduk ada, ya? Ya. Nah, sudah, entah. Kesel. Nangis tu idak dia tu, ya. Jerit. Iya. Buntut. Pegang iya. Pegang iya. Pegang iya. Iya. Pegang iya. Iya. Tidak sakit kan? Tidak bohong itu. Iya. Dibuat diganti. Oh, ganti. Ye, ganti baru ye. Banyak ni yang minyak ini. Iyo, kita. Oh, iyo. Agak banyak, bahaya dia. Oh, iyo. Kayak minyak. Pecah ni, keluar. Obat luka terus, Kak, minum ya. Iya. Obat luka yang mana? Dalam. Dalam, dalam. Yang Oh, yang ini gabus, sirup. Ya? Yang gabus itu? Ikan gabus sih ya, terus. Masih. Kalau yang menyutnya tuh, kalau dari yang menyut dosa. Iya. Ngering ke daging. Nah, mana nenek? Gabus. Bukan, itu nenek senang. Oh, ada lagi. Tulang. Nanti lagi jajang kecil. Beli. Iya. Saya. Udah. Ado ya. Memar, memar. Minum ya, nak minum ya. Umi. Us, us, us. Mana yang? Us. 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 Minum. Minum ya? Jangan steril terus. Nah. Dia ngerti ya. Bah. Bah. Nah, ada tangan si bayi. Oh, manggil kakaknya. Iya, kakak. Biasanya anaknya dewean ya, biasanya. Rami. Rami. Anak-anak sikok-sikoknya cuman. Dewek, iyo, anaknya. Anaknya, jadi dewean ya dia. Ada cucu rami, ada cucu. Untung cucungnya banyak. Berapa ikok cucu? Empat. Empat. Anak dari kami tu lah. Oh. Katek lagi anaknya. Iyo, iyo, iyo. Heeh. Aku lapan. Anak tigo kan? Heeh.